Saya syuk ke ni wan. Lor pelam hin. Chip. Krishan! Songkap ha? Krishan! Stephanie, Krishan mana? Con một cái xanh em muốn đi dùng xuống đây cái kia chúng ta phải phải sẽ đi gần sẽ đi Em tin ba, harus dia kubah sih sah, sih dan mungkin kan. con kalian no ada yang keluar ini seperti dia nama Balikin happy lek kong ni. Hello? Hello. May, ngalamis palate phi. Ngarukin khun ngalamis bahai phi. Tadon pokhi ba phila phet na yeng, ndai teu tu men berkupa jong phi te kila bam do be phi. Te I persa ba khun jong phi be iklan. Hoi may ni klan. I persa jong phi la trekam te may. Te phi sa shinu khun ta. May, mentangi la yo yeng wai sini ja no thamai. Dengan sa shule aku ni kenya sa shusan pisai phi ma khun. Ta, da sumar bahai la jong ma. Okay may, phiru. Ta, ngalabu ma ngan trekam no. Bye. Ta bye.
Fifi, dan krek tu kekot mukun. Tamai. Mai, penpek ni sang update berkai kari kan ya? Kenukun? Ini ni. Papa Pilawan? Thôi không non. Pilawan. Thôi. Ăn không được. Hoi Papa email nang yarat yang ah. Thôi đang thử penyerap kerja di Mei. Ha. Kebun ka kumbok bay miss. Dah ai pun than ra. Từ mana sekolah kum no. Pi shong kelas ba, pi beli kot ba sekolah rum. Hoi. Tatang yung siyang pingan sa tim siya siya. Ma? Ito kaya. Kun. Kaya kum no sekolah mana? Itu. Hitam. Ini kayak kum no. Ya. Mau bay jong papa. Mau macam Pilawan. Ada Francine. Chồng, kamu sini kun. Dia pram nang siyang kahit iba't isa lang nila cuma siya na. Saya Francine cũngมีไปsini. Mauไปkan nah. Badan pelak iit, makan. Hai. Dia badan peluk masyak ya. Wah ni kan. Dia không lập việc lắm. Ni biang, hiban. Ni siapa yang ini? Dia siapa siapa? Mau Fifi, jak turun di senam mana ya? Kau pun bentar kalau ya istirahat ya, terkau waktu senam. Baik. Mama, kini best friend yang Papa na? Hoi. Tangai nam na best friend ra. Kuan, ini buat papa kan jadi best friend trong Phi. Dia perang, wan kai me sini sini ni teng teng te la dei begini ni set ibam subhan mo kemi mo. Hai kan. Krisbon me perang do me lawan kai kemi sini ndai te ni langsung kenja bai me kumu parlang. Lele me, separok na po iya. Dai, dia ni set ni. Ya. Fifi, siyang kaya ng piyakan. Ayun to pala. Dapim suto sa kalina may mah. Tamai.